Экстрим Таатта сүнньүнэн бу маршрутунан бастакы устууга 10 киһи суруттаран сүрэхтэннэ. Бары биир киһи курдук баччаҕа диэри маннык хабааннаах айаҥҥа сылдьыбатах дьон түбэспиттэр. Тэрийээччилэр Николайдаах Виталий ууга киириэх иннинэ сэрэхтээх буолуу быраабылатын хамаанда хайдах үлэлиэхтээҕин быһаардылар. Биир үксүн кыргыттар айылҕа кэрэтин көрө, бэйэни тургута, бу көрүҥү сонурҕаан кэлбиттэр. Тааттабыт ытык сирдэринэн кэрийиэхтээхпит. Ол иһин оттон көрүөхпүтүн наһаа баҕарабыт, долгуйабыт. Онуттан экстрим дииллэр да. Бэйэм холобура мин бастакы сылдьабын сплавка. Тааттабыт уута туолан киэҥ дуолунан уста сытар үөн-көйүүр күүскэ түһэ илик саамай табыгастаах кэмигэр устубуттар, аара айылҕа үгүс кэрэтин көрдүлэр. Күн анаабыт курдук эмиэ туран биэрэн устуу тиэтэлэ суох биир тэтиминэн барда. Хамаандалар оҥочону салайары эрдэри баһылыы охсон, айылҕалыын, уулуун алтыһан биир күн биллибэккэ ааста. Тааттыраппыт толору кэмигэр ону устан хаалаарыбыт боруобалаатыбыт. Онтон холобура үчүгэй диэтэхпитинэ уже сыл аайы маннык холобура бэс ыйын ортотугар дылы Таатта өрүххэ, оннуттан бэс ыйын ортотуттан Амма Амма авиаҕа таххарбыт гына. Устуу быыһыгар аара кытылга тиксэн тэрийээччилэр бөлөҕү анаан сынньаттылар, аһылыкка анаан кыргыттар чучунаахтаатылар. Николайдаах Виталий көрүөх бэтэрээ өртүгэр күөс өрөн, балык миинин буһара охсон, бэрт минньигэс тотоойу аһынан күндүлээтилэр. Күүстээх эрдинии кэнниттэн аһаҕас халлаан анныгар хамсаабытынан собо миинэ күүс-сэниэ киллэрдэ. Сынньанныбыт аҕай. Просто нус хас сырыттыбыт туох да ыгыллыы суох. Дэлби сынньанныбыт дии. Астынныбыт. Онно кылгас эбит биир күннээх. Хонуктаах онно нэдиэлэлээх эбит буолар. Хонуктаах наһаа буолуо тигити. А так наһаа биир күҥҥэ олох ыныртык астынныбыт. Бэйэтин боруобаланан көрдөхпүт дьэ. Бу күнү Ойуунускай алааһыгар тохтобул түмүктээтэ. Программа сүнньүнэн Ытык сир балаҕаныгар Ойуунускай мэҥэ өйдөбүнньүгэр сүгүрүйдүлэр. Түмүккэ устуу кыттыылаахтарыгар сертификаттары туттардылар. Жанна Бурмистрова, Валентин Козлов, Саха телевидениетэ, Таатта.